ora nō tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, fāriʻi faʻahou mai ā tō māua tāpaʻo aroha ia tātou i teie hora, e ʻia tīaʻi mai ā te Atua ia tātou, tīaʻi mai ā te Atua ia tātou, i roto i teie hora faʻataʻahia nō tātou, hau roa atu i te reira, ʻia hōroʻa mai te Atua i te maitaʻi rahi nō tātou, i te māramarama nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te parau a tō tātou Atua, tei manaʻohia mai nō tātou i teie hora nei. Nō reira, terā ia, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tā tātou nūmera niuniu, nehenehe tātou e niuniu mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie taime, ʻaore rā, nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi roa mai i roto i tā tātou mau tahua natirara, e faʻataehia mai i te reira mau manaʻo i tō tātou tuahine ia Valencia, e nāʻu ia e pāhono atu i tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā te tahi mau manaʻo tururaʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie taime. Terā mai, mau hoa here, fāriʻi faʻahou mai ā tō māua tāpaʻo aroha ia tātou i teie hora nei. Mai te peu e te tahi taime e faʻaroʻo ʻoutou i te vavā i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, nō te mea hoʻi e tē topa rahi ra te ua, e tē maniʻi mai ra te ua i niʻa i tā tātou fare, nō reira ʻaita e fifi i te reira, e vaiiho rā tātou, e ani tātou i te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia tāmau, ʻaore rā, ʻia nehenehe teie ua ʻia mao, e ʻia nehenehe tā tātou faʻanahoraʻa ʻia maitaʻi i roto i teie hora nei. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua tātou e haere i roto i tā tātou parau nō teie hora nei, faʻahaʻehaʻa faʻahou ā tātou i tō tātou ʻāʻau, i mua i te aro o te Atua, nā roto i te tahi pure, e pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, te Fatu o teie parau mau tā mātou i ineine i te tuatāpapa, i te taiʻo, e ʻite ra mātou i te Atua e tē vai ra te ʻere, tē vai ra te ʻōtiʻa i roto i te ʻiteraʻa i te paʻari o tā ʻoe parau, e tē hinaʻaro nei mātou i te Atua nā mua roa faʻahaʻehaʻa ia mātou, e tae roa atu i te Atua i te aniraʻa ia ʻoe ʻia faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau hara, ʻia parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻo ʻōna aʻe tō mātou ʻorometua haʻapiʻi ia mātou i te parau nā ʻoe i teie hora, e ʻia haʻamaitaʻihia mātou i te Atua i teie parau tā ʻoe nō mātou i teie hora. Nō reira mai te Atua tā mātou pure, fāriʻi mai, faʻaʻore mai i tā mātou mau hara, i roto i te iʻoa maitaʻi roa o terā Ietu ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā mai, mau hoa here, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻo tei tuatāpapahia mai tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei. ʻOia hoʻi e ʻua hiʻo mai ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 1, ʻua faʻaʻoto ihora te pae o te merahi i tāna ra pū. ʻUa hiʻo mai tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, te pae o te merahi tei faʻaʻoto mai i tāna pū. E ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3, i te ʻīrava 5, e ʻite tātou i te manaʻo rarahi, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia tātou i te parau tā tātou i tuatāpapa i teie hepetoma maʻiri aʻe nei. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua hiʻa teie ʻētāretia taiva, l'Église apostasie. ʻUa hiʻa ʻōna i te matahiti 1798, 1798, ʻua ʻite tātou ē, tē faʻahiti ra tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, terā ia parau ē la Révolution française, ʻoia hoʻi te ʻaroraʻa o teie nūnaʻa, nō teie mana e faʻatere nei i roto i te tau o te ʻanotau pōiri. E ʻua ʻite tātou ē, ʻua tonohia mai te tenerara Berthier, nā Napoléon, nō te haruraʻa ia i te mana o teie taraiti. E tē ʻite ra tātou ē ʻua topa te faito, ʻaore rā, te faito mana o teie nei ʻētāretia taiva, e ʻite mai tātou atoʻa, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i roto i te ʻīrava 5, nō te ʻApotarupo i te pene 9, tē faʻahitihia ra te parau nō nā pae marama, les cinq mois, e ʻua tuatāpapa mai tātou ē, e haʻamau ā te tātararaʻa o teie nei parau. E i roto i te parau tohu, 150 matahiti. Muri mai i te haruraʻahia te mana o teie taraiti, i te matahiti 1798, teie tenerara Berthier, e taiʻo paʻi ia tātou e au i te parau tohu, 150 matahiti, 150 années. Muri mai i terā 150 matahiti, tē parau ra te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻo tē tohuhia i te parau a te Atua ē, e hoʻi faʻahou mai te mana o teie taraiti, e tē taʻa ra ia tātou ē, i te matahiti 1929, i roto ia terā parau faʻaau, l'accord de, ʻaore rā, le traité de Latran, l'accord de Latran. E aha te parau o teie Latran, te vāhi terā o te faʻaearaʻa o te pāpā, e ʻua ʻite tātou i Roma, Itaria, e ʻua parauhia te reira faʻaauraʻa, l'accord accords de Latran, i roto i te parau o te faʻatere e faʻatere nei, ʻoia hoʻi te pātireia nō Itaria, Mussolini, ʻua hōroʻa ʻōna i terā mana i roto i te pāpā, ʻia nehenehe ʻōna ʻia tiʻa mai i niʻa iho ā i te tahi tiʻaraʻa, ʻeiaha rā terā tiʻaraʻa i mauhia iāna i roto i te ʻanotau pōiri, tē ʻite ra rā tātou ē, ʻua hōroʻahia te tahi mana, terā mana, e ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao. E nehenehe ʻoutou e taiʻo i roto i te ʻāʻamu o teie nei ʻĒtārētia, e ʻua parauhia l'État dans un État. ʻUa riro mai ʻōna ei pātireia i roto i te tahi pātireia, e i roto i terā faʻaauraʻa, hoʻi e te l'accord de Latran, ʻua tārimahia te tahi faʻaauraʻa i roto i te faʻatere rahi o te fenua Itaria i roto i te tau o Mussolini, e te pāpā, terā ia e Pape Pie XI. ʻUa tārima rāua te tahi faʻaauraʻa, ʻia nehenehe terā taraiti ʻia hoʻi faʻahou mai ā i roto i te tahi mana, e tā tātou e tīaʻi nei i roto i te mau mahana i mua nei, e riro te reira mana e hoʻi faʻahou mai ā i roto i te hōʻē mana teitei roa. Terā rā tē ʻite ra tātou ē, ʻua tiʻa faʻahou mai, ʻua hoʻi faʻahou mai terā mana, ʻia au i te ʻApotarupo i te pene 13, nō te tahi noa taime, e hoʻi faʻahou mai rā terā mana i niʻa iho i te tahi faito maitaʻi. E ʻua hiʻo mai tātou ē, te reira mana, e ʻua ʻitehia tōna parau i roto i te ʻaroraʻa i te piti o te tamaʻi, hein, la Seconde Guerre mondiale. E aha te ʻohipa o tei tupu? ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te oraraʻa. Te piti o te tamaʻi rahi, te tamaʻi e vai ra i roto i te fenua Purutia, e te fenua Farani, e tē taʻa ra ia tātou ē tē hinaʻaro nei teie nei mana, ʻoia hoʻi ʻo Hitler, e haru ia Europa. E Farani i roto i terā tamaʻiraʻa, ʻua ʻitehia te tahi ʻaroraʻa. E aha rā te ʻohipa o tei tupu i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia Taturita i tōna tau, faʻaterehia mai te Pāpā Pie XI, e tē ʻite ra tātou ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu, il a joué un grand rôle, ʻua ʻitehia te tahi tiʻaraʻa teitei i roto i terā ʻaroraʻa. Nō te mea hoʻi e mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hiʻo anaʻe i roto i te tau, terā paʻi tā tātou e parau ra te 1929, 1929, i roto i te fenua nō Purutia, tē parauhia ra ē, e mea rahi terā te fenua e ʻitehia te rahiraʻa o te mau Taturita o tei ora i roto i terā tau. E aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te tau o tā tātou e parau ra ʻo Hitler, ʻua faʻaoti ʻo Hitler i roto i te tahi mana rahi nōna, ʻia haʻamau-roa-hia te mau ʻĀti Iuta, les Juifs. ʻUa haʻamauhia, ʻaore rā ʻua faʻaoti ʻōna ē, e taparahi haʻapohe i te mau ʻĀti Iuta. Nō te mea hoʻi ē teie taʻata Hitler, e ʻere te taʻata o tei tiʻaturi i te Atua, terā parau e nazi, tōna auraʻa e faʻatereraʻa tītī tāna e faʻatere nei, faʻatereraʻa nō te haere mai e faʻahepo i te nūnaʻa, e nō te mea hoʻi ē ʻaita e tūʻatiraʻa i roto i te parau o te oraraʻa faʻaroʻo, ʻeiaha noa te mau ʻĀti Iuta, te mau Taturita ra, te mau Taturita atoʻa ra i roto i tōna tau. Terā rā, i roto i te tau o te piti o te tamaʻi, te mau ʻĀti Iuta hoʻi tei māuiui maitaʻi i roto i teie hāmani-ʻino-raʻa ia Hitler, e ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te ʻāʻamu nō teie nei Pāpā Pie XI, hōʻē ʻohipa maitaʻi roa tāna i rave i roto i tōna tau. E ʻere te ʻohipa ʻino noa tā tātou e nehenehe e ʻite i roto i teie ʻĒtārētia. E ʻua pāpaʻi ʻōna i te tahi encyclique. Te encyclique, e mana terā e vai ra i roto i te pāpā, nō te faʻataeraʻa i roto i te mau ʻĒtārētia atoʻa Taturita, i te manaʻo tā te pāpā e hinaʻaro ra, e pāpaʻi, e faʻaue i tōna mau mero. E aha te manaʻo e vai ra i roto i te encyclique? Te manaʻo e vai ra i roto, tē faʻaue ra te pāpā i te mau mero Taturita e vai ra i Purutia, ʻia tauturu i te mau ʻĀti Iuta i roto i te mau hāmani-ʻino-raʻa i teie nei, parau paʻi tātou ē, ia Hitler. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te ʻĒtārētia Taturita, ʻua ʻitehia te tahi tiʻaraʻa maitaʻi atoʻa nōna i te tautururaʻa i te taʻata i roto i teie hāmani-ʻino-raʻa. E ʻua ʻitehia tōna parau, e tē ʻite ra tātou ē, ʻua hōroʻahia te mana e Mussolini i roto i teie nei faʻatere, i roto i teie ʻĒtārētia Taturita, e ʻite-atoʻa-hia mai ʻoia i roto i te parau o te oraraʻa o teie nei ao, e ʻua pāpaʻi ʻōna i teie encyclique, teie manaʻo, mai tā tātou e parau ra i roto i te ʻĀti Vini i te mahana hitu, ʻoia hoʻi te mau faʻaueraʻa mana, ʻia faʻaotihia i roto i te tahi rururaʻa a te ʻĒtārētia. Hōʻē atoʻa ia ʻō nei, tē vai ra terā mana, tāna i pāpaʻi, faʻatae i te mau mero o te Taturita e vai ra i Farāni, tē vai ra i Itaria, tē vai ra i Purutia, nō te tautururaʻa ia te mau taʻata, tei hāmani-ʻino-hia e teie nei taʻata ia Hitler, tā tātou e parau ra ē, te mau ʻĀti Iuta, les Juifs. Terā ia tātou i ʻō nei ē, te tahi ia ʻohipa maitaʻi tei ʻitehia i roto i te oraraʻa i te reira tau, te tautururaʻa ia teie taʻata, teie mana, i roto i te parau nō te tautururaʻa i te taʻata i roto i tō rātou mau fifi. Te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, i te matahiti 1929, ʻua hōroʻahia terā mana, ʻua ʻitehia tōna mana i roto i te mau pātireia ʻē atoʻa, e ʻua faʻatupu te mau Taturita i te reira faʻaueraʻa a te Pāpā Pie XI, e ʻua tauturu rātou i te taʻata, te mau ʻĀti Iuta hoʻi rā, tei hāmani-ʻino. E maoti, maoti te reira mau hāmani-ʻino-raʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia taiʻo tātou i te ʻāʻamu o teie nei ao, e hia mau mirioni rahi taʻata ʻĀti Iuta tei pohe i raro aʻe i te hāmani-ʻino-raʻa. E hia atoʻa mau taʻata tei ora mai, maoti te tauturu a teie nei mana, ʻo tei faʻariro-atoʻa-hia e parau paʻi tātou e pātireia, nō roto i te tahi pātireia, un État dans un État. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i roto ia terā parau faʻaau, Latran, mai roto mai ia Mussolini e ʻōʻona. E ʻia hoʻi ā tātou i roto i te ʻāʻamu o teie ʻĒtārētia, teie mana, teie taraiti, e ʻua fānaʻo ʻōna i te tahi mau tauturu rahi, nō roto mai i teie fenua Itaria, faufaʻa ai, ʻaore rā i te tahi mau faʻanahoraʻa maitaʻi atoʻa, nō te tautururaʻa i te taʻata, nō te feiā ʻāpī ānei, ʻaore rā nō te ʻimiraʻa faufaʻa ānei, e terā te ʻohipa ʻo tei ʻitehia i roto i te oraraʻa e tae mai i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita, tē ʻite ra tātou ē, te mana o teie nei taraiti, tē hoʻi mai ā i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia i teie mahana. Nō reira, tā tātou ia tuatāpapa, i tuatāpapa mai i teie hepetoma maʻiri aʻenei, e pūʻohuraʻa nō teie parau. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, e hoʻi ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, Apocalypse chapitre 9, verset 13. ʻUa faʻaʻoto maira te toʻono o te merahi i tāna, e faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo nō ʻō mai i nā tara e maha o te fata ʻauro i mua i te aro o te Atua ra. E aha te auraʻa o teie parau nō tātou i teie mahana? E ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua faʻaʻotohia te ono o te pū. E aha te mea ʻo tē ʻitehia i roto i te ono o te pū? Tē nā ʻō ra ē, e faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo nō ʻō mai i nā tara e maha o te fata ʻauro i mua i te aro o te Atua ra. E aha te parau nō tātou i teie mahana? ʻO vai teie parau e parauhia ra i ʻō nei? E i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, ʻoia hoʻi te ono o te pū, e hiʻo mai tātou i te tahi mau ʻīrava faʻahororaʻa, faʻahororaʻa nō te tururaʻa i tā tātou ʻīrava i teie hora nei. E hoʻi roa tātou i roto i te ʻApotarupo i pene 9. Faʻaea noa tātou i roto i te puta ʻApotarupo, taiʻo mai rā tātou i te pene 8. Te pene 8, ʻīrava 3. Nō te mea, hōʻē ā manaʻo e parauhia ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 13. Teie nei rā, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 3 o te pene 8, tē nā ʻō ra ia tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua haere mai ra te hōʻē merahi, tiʻa ihora i mua i te fata, mai te ʻāuʻa ʻauro i te mauraʻa, e mea noʻanoʻa rahi tei hōpoihia mai iāna ra, ʻia pūpū ʻoia mai te pure a te feiā moʻa atoʻa i niʻa i te fata ʻauro e i mua i te torona, te torono ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻīrava paturaʻa teie, nō te ʻīrava 13 i te pene 9, i te ʻApotarupo. E tē parau ra ia tātou i roto i te pene 13, ʻīrava 13, tē faʻahitihia ra te parau o te ono o te merahi, tē faʻaʻoto i te ono o te pū. E aha te mea i ʻitehia ra i ʻō nei? ʻIa hoʻi na tātou i roto i te pene 8, ʻīrava 3, tē faʻahitihia ra te tahi merahi. E tē nā ʻō ra paʻi, ʻua haere mai ra te hōʻē merahi, hein? Un autre ange. Mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu ē ʻua tē haʻamanaʻo noa ra tātou, ʻōmuahia mai tā tātou tuatāpaparaʻa i roto nā pū e hitu, l'introduction, hein? ʻUa faʻahiti atu vau ia tātou i te tahi merahi taʻa ʻē roa. E teie merahi i roto i te ʻīrava 3 e parauhia ra i ʻō nei ē, terā merahi, ʻo vai taua merahi ra? ʻO Ietu Metia. Nō Ietu teie parau. E hoʻi nei tātou i roto i te huʻahuʻaraʻa o teie parau, e aha te mea e ʻitehia ra i ʻō nei? E aha te mea tā te ʻīrava e hinaʻaro ra e parau ia tātou i ʻō nei? E hoʻi faʻahou ia tātou i roto i te pene 9, ē? Te pene 9. Haʻamanaʻo ra ia tātou ē, teie merahi, hōʻē merahi, taʻa ʻē o te mau merahi atoʻa, te parau terā nō Ietu. Teie Ietu e faʻahiti nei i te tahi parau. Nā mua ra rā tātou haere ai i roto i te manaʻo tā Ietu e hinaʻaro i te faʻahiti i teie parau. E hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te pene 9, ʻīrava 15, tā tātou i taiʻo iho nei, e te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te pene 9, ʻApotarupo i te pene 9, Apocalypse chapitre 9, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 15, te haʻapaʻo i te manaʻo, ʻīrava 13, le verset 13. Faʻaʻoto mai ra te toʻono o te merahi i tāna ra pū. ʻĪrava 14, i te parauraʻa i te toʻono o te merahi i te mau pū ra. ʻA tātara i nā merahi toʻomaha i tāpeʻahia i te pape rahi o Eufarate. E taʻa ra ia tātou ē, tē nā ʻō ra paʻi ʻa tātara. Délie les quatre anges qui sont liés sur le grand fleuve d'Euphrate. Tōna auraʻa, tē faʻaue mai ra terā merahi i nā merahi e maha, ʻia tātara, tātara i te aha? I roto i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, ʻia tātara i te mau pohe atoʻa e vai ra i te pape rahi nō Eufarate. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia parau-anaʻe-hia te parau te pape nō Eufarate, ē? Terā paʻi parau i roto i tā tātou ʻīrava, l'Euphrate. Teie pape, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, e ʻite tātou i te parau nō Eufarate i roto i te oraraʻa o Taniera. Taniera, ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō Taniera, tei roto ïa ʻo Taniera i te tāviniraʻa i te ariʻi Nepukaneta. E tē parau ra te Pīpīria ia tātou ē, te ariʻi Nepukaneta, i roto i te pene 2 o te Taniera, ʻua faʻaauhia te ariʻi ʻo Nepukaneta te hōhoʻa o teie upoʻo ʻauro. ʻO ʻōna te ariʻi, e ariʻi nō te tahi pātireia. E ʻo vai taua pātireia ra, ʻo Papuronia ïa. Tōna auraʻa, ʻua niuhia te pātireia o Papuronia i niʻa i te pape nō Eufarate. E tē faʻaue mai ra Ietu, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, i nā merahi e maha, e ʻia tātara ʻoutou, délier, hein, ʻia tātara i te parau nō teie pape nō Eufarate. E aha te auraʻa o teie parau? Tā tātou ïa e tuatāpapa i teie hora, ce sont des symboles, hein? Tā tātou e parau ra ē, symbole littéral. Hōʻē faʻahōhoʻaraʻa, e hōʻē mea mau, hōhoʻa mau. I ʻō nei, e ʻite tātou i ʻō nei ē, e faʻahōhoʻaraʻa teie tā te ʻApotarupo e hinaʻaro ra i te faʻaʻite ia tātou. Tōna auraʻa, la prophétie, e au ïa ia tātou ʻia māramarama. Tē parau ra ia tātou i te mau mahana e maʻiri aʻe nei, i te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu, ʻaita nō te faʻateniteniraʻa iāna, e ʻere nō te faʻateiteiraʻa te ʻĒtārētia, tē tiʻaturi pāpū nei rā vau ē, ʻua hōroʻa te Atua i te ʻite, te paʻari i roto i te ʻĒtārētia, nō te tātararaʻa i te auraʻa o te mau parau tohu, la prophétie, e tē ora nei tātou i roto i te ʻanotau hopeʻa. E te parau tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, tē hinaʻaro mai ra te Atua e faʻatae i te tahi parau maitaʻi nō tātou e ora nei i te ʻanotau hopeʻa. Taniera i te pene 2, tē taʻa ra ia tātou te faito pūai roa, te ʻauro, haere roa mai i niʻa i te ʻaraea, ʻānoʻihia i te ʻāuri. E ʻua tae roa tātou i roto i te manimani ʻāvae, te oraraʻa hopeʻa o teie nei ao. Tā tātou e ora nei i teie mahana. Tāmata rā tātou e tātara te auraʻa ē, i roto i te ʻīrava 14 ē, e aha tā Ietu e hinaʻaro ra e parau i teie nei nā merahi e maha. E te reira manaʻo, e hoʻi roa ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 7. ʻApotarupo i te pene 7, Apocalypse chapitre 7. E taiʻo mai tātou nā ʻīrava toru mātāmua roa, mai te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 3. E i muri aʻe i teie mau parau, ʻite atu ra vau e toʻomaha puʻe merahi i te tiʻa-noa-raʻa i nā hiti e maha o te fenua nei, i te tāpeʻaraʻa i nā mataʻi e maha o te ao nei, ʻia ʻore te mataʻi ʻia farara i niʻa i te fenua nei, e te tai, e te mau rāʻau atoʻa nei. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē ʻitehia ra te parau nō nā merahi e maha ʻo tē tiʻa na i roto i nā poro e hā o teie nei ao. E tē mau nei rātou i te aha, te tahi mataʻi. E aha te faʻaauraʻa o teie mataʻi, e parau paʻi tātou e mataʻi rorofaʻi. Te mataʻi rorofaʻi, ʻia au anaʻe te hōʻē fenua i te mataʻi rorofaʻi, ʻaita e mea e paʻari. ʻUa ʻite tātou ē, i Tahiti nei, ʻua tupu te tahi mataʻi pūai roa i tā tātou e parau ra terā e mataʻi cyclone ʻOrohena, e ʻua ʻite tātou ē, ʻaʻamu teie nei ao, ʻia haere tātou i Tautira, i niʻa i te fare pureraʻa Porotetani, e hia tane e vai ra i niʻa i teie paʻi punu fare tei hāmanihia, ʻaita e mea e mau. Hōʻē atoʻa e ʻū nei, te faʻaauraʻa o teie mataʻi, te faʻaauraʻa terā o te parau nō te riri o te Atua, ʻia tae te mahana hopeʻa. E tē parau ra terā merahi hōʻē, ʻo vai terā merahi hōʻē, ʻo Ietu. Tē parau nei ʻoia i nā merahi e maha, herou, ʻaita e tae i te taime e fārara mai ai te mau tāpaʻo hopeʻa o teie nei ao. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra ē, e ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi, i te aʻeraʻa i niʻa i te hitiʻa o te rā, terā merahi ʻo tē aʻe mai i roto i te hitiʻa o te rā. ʻO vai taua merahi ra? Mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro roa e parau ia tātou. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e hoʻi mai ʻōna mai te hitiʻa o te rā. E nō vai teie merahi e parauhia ra i ʻō nei, nō Ietu. ʻŌna tē tiʻa mai, mai roto mai te hitiʻa o te rā, te faʻaueraʻa i nā merahi e maha, herou ʻoutou i te haʻuti i te parau o teie nei ao. Nō te mea hoʻi te vāhi ʻoaʻoa i roto i tā tātou ʻīrava, ʻia taiʻo tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra ē, e tei iāna te tāpaʻo o te Atua ora. Rā, teie nei merahi ʻo tē hiʻa mai, ʻo tē māhiʻa mai, ʻo tē haere mai, mai roto mai te hitiʻa o te rā, tē mau ra ʻōna te tāpaʻo ora a te Atua. E aha te tāpaʻo a te Atua? Te mahana haʻamoriraʻa ia. Tē mau ra ʻōna. Tōna auraʻa, e au, tē faʻaue mai ra ʻōna i te mau merahi atoʻa, ʻia haʻatāpaʻohia, taiʻo mai tātou i te ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, tei iāna te tāpaʻo o te Atua ora, ʻua piʻi hua mai ra tāna reo i nā merahi toʻomaha, tei hōroʻahia mai te mana nō rātou, ʻia rave i te fenua e te tai, terā, ʻua hōroʻahia te mana i roto i teie mau merahi e maha, nō te aha, te fenua e te tai. E aha terā mana? Muri mai tātou e hiʻo mai, ʻaore rā ʻua parau atu vau ia tātou. Nā ʻō mai ra, ʻeihana e haʻuti noa atu i te fenua e te tai, e te mau rāʻau atoʻa. ʻIa hope rā te mau tāvini o te Atua i te tāpaʻohia e mātou i tō rātou rae. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē faʻaue mai ra Ietu i teie nei mau merahi e maha, ʻo tei hōroʻahia te mana, nō te aha, nō te riʻiriʻi ra mai te mau māuiui hopeʻa o teie nei ao. E tē parau ra Ietu ē, herou, e au tōʻu mau tāvini, e au terā mau taʻata ʻo tei here mai iāʻu, e faʻatāpaʻohia. Mea nehenehe tā tātou parau i teie mahana. Nō reira, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, te auraʻa mau o teie parau, ʻoia hoʻi teie nā merahi e maha, ʻua hōroʻahia te mana i roto ia rātou, nō te nīnāraʻa i te parau nō vai. Nō terā ia mau taʻata, tei ʻore i haʻatāpaʻohia te tāpaʻo o te Atua. Nō te mea, ʻo vai te nehenehe e ora i mua i te riri ʻūʻana o te Atua? ʻO vai? ʻO rātou ia tei haʻatāpaʻohia. E nō vai terā pohe, tā teie mau merahi e maha e mau nei, terā mataʻi rorofaʻi e hōroʻahia i roto ia rātou, nō vai te reira pohe? Nō terā ia mau tāvini, nō terā ia mau taʻata, tei ʻore i faʻatāpaʻohia te tāpaʻo o te Atua. E ʻo vai te fatu o te reira tāpaʻo? Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻeiaha tātou e haere rāpae, faʻaea noa tātou i roto i tā tātou parau. Tē parau ra ʻō nei ē, ʻo vai te fatu o teie tāpaʻo, ʻo te fatu nei o te tāpaʻo, o te tāpaʻo o te Atua ora, terā ia merahi ʻo tē māhia mai, mai roto mai te hitiʻa o te rā, ʻo Ietu Metia. E hinaʻaro roa e parau ia tātou ē, Tātane i roto i te anotau hopeʻa, e riro atoʻa Tātane e faʻatupu i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu nā roto iāna. Te vāhi taʻa ʻē noa ra, e au ia tātou ʻia māramarama. ʻIa hoʻi mai Ietu, eʻita Ietu e taʻahi i teie fenua moʻa ʻo Ierutarema, eʻita. ʻĀreʻa rā te piti, ʻoia hoʻi ʻo Tātane, te copier-coller atoʻa, e rave atoʻa mai ʻōna i te reira huru, e taʻahi ʻōna, piétiner tā tātou e parau ra. ʻIa māramarama maitaʻi tātou, tē vai ra te taʻa ʻē ra. E au ra ia tātou ʻia tuatāpapa maitaʻi te parau a te Atua, te faufaʻaraʻa, nāfea tātou i ʻite i te mea maitaʻi, e te ʻino. Tē taʻa ra ia tātou i te ʻenemi i teie mahana, ʻua rave atoʻa ʻōna te mahana haʻamoriraʻa, ei mahana haʻamori te taʻata iāna, mai tā te Atua i rave, e te tāpaʻo e mauhia ra e te Atua, te parau ia o te aha, te parau o te mahana haʻamoriraʻa. Ezekiela te pene 20, ʻīrava 20, Ezekiel 20:20, mai te peu e nehenehe ʻoutou e taiʻo i terā ʻīrava, taiʻo mai, mai te haʻapāpū ra tātou i ʻō nei ē, te mana e vai ra i roto i teie nā merahi e maha, ʻua hōroʻahia te mana i roto ia rātou, nō te aha, nō te nīnāraʻa ia, ʻeiaha te parau o te fenua anaʻe, te mau taʻata atoʻa rā, terā rā mau taʻata, tei ʻore e faʻatāpaʻohia te tāpaʻo o te Atua i niʻa i tō rātou rae, e mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. E ʻite tātou i te reira i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 4. Et l'œuvre des quatre anges, hein, ʻohipa o teie nā merahi e maha, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia tātou i te aha. Terā ia tāpaʻo tā tātou i tuatāpapa iho nei, teie hepetoma maʻiri aʻenei. Haʻamanaʻo ra tātou i te parau nō teie mau sauterelles, ʻatarite, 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 ʻua hiʻo mai au te reira parau ʻatarite, e ʻere te vīvī, te vīvī, mea huʻa roa, i ʻō tātou, mea huʻa roa terā ʻanimara. ʻAtarite, mai te peu e nehenehe ʻoutou e hiʻo i roto i te tahi mau encyclopédie, mau tātararaʻa manaʻo, ʻia pāpaʻi ʻoutou sauterelle, e ʻite ʻoutou ē, mau ʻanimara faito rarahi terā. E nā roto i te reo Tahiti, ʻatarite ia, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tā rātou fā, nō te haereraʻa e nīnā i te mau taʻata tei ʻore e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Hōʻē i niʻa i te toru. E tē taʻa ra ia tātou ē, ʻo vai te reira mau taʻata, tā tātou e tuatāpapa i teie hepetoma maʻiri aʻenei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 4. Terā ia mau taʻata tei ʻore i haʻatāpaʻohia te tāpaʻo o te Atua ora. Haʻatāpaʻohia i niʻa i tō rātou rae. E nā vai e haere faʻatāpaʻo i te reira mau taʻata? E ʻere nā te mau merahi. E ʻere nā te taʻata. ʻUa ʻite ʻoutou nā vai e faʻatāpaʻo? Nā te Vārua Maitaʻi. Terā te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi. Haere ʻōna i te taui i te ʻāʻau o te taʻata. Haere ʻōna e taui i te feruriraʻa o te taʻata. E arataʻi te Vārua Maitaʻi i te taʻata i roto i te ʻēʻa. E taua ʻēʻa ra, ʻua vaerehia mai Ietu. Terā ia parau ē, ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E arataʻi te Vārua Maitaʻi i te taʻata i roto i te ʻēʻa i vaerehia mai Ietu. E fāriʻi te taʻata i te parau a te Atua e parau nāna. Nō te mea ʻo Ietu iho ā terā. I roto i te Ioane i te pene 1, nō, Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi te roto, au commencement était la parole. E i roto i te ʻīrava 14, ʻua fānau roa mai taua roto ra, te parau ia tō tātou Atua. Te taʻata ʻo tē fāriʻi i te parau a te Atua e parau nāna, e riro te mana o te Vārua Maitaʻi i te taui i tōna oraraʻa. E ʻia taui anaʻe ia tōna oraraʻa, e riro, mau taeaʻe, mau tuahine, e haʻapāpū atu vau ia ʻoutou ē, e riro tō tātou ʻāʻau, tō tātou māfatu, e titirohia ai e te Vārua Maitaʻi. Titirohia e te Vārua Maitaʻi. E riro te Atua e faʻatāpaʻo ai te taʻata, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. E riro ʻōna e fāriʻi ai te mahana haʻamoriraʻa a te Atua, te mahana māʻa ia tā tātou e parau ra. E ʻere i te mahana mātāmua o te hepetoma, te Dominika, nō te mea i roto i te parau a te Atua, te mahana tiʻa mai ai Ietu, e mahana mātāmua te reira o te hepetoma, ʻia vaiiho tātou i te parau a te Atua, e arataʻi ia tātou. Tē haʻapāpū ra te parau a te Atua ē, te tiʻaraʻa mai o Ietu Metia, e parau terā o te mahana mātāmua o te hepetoma. E au ra ia tātou ʻia māramarama. Te parau nō te mahana haʻamoriraʻa, e parau taʻa ʻē tōna i te parau o te tiʻafaʻahouraʻa. Il y a deux sujets différents, le sabbat et la résurrection. Tē parau nei te taʻata i teie mahana, te mea faufaʻa, niʻa i te parau o te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia. ʻOia, mea faufaʻa te parau o te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia. ʻEiaha rā tātou i haʻamoʻe, te mahana haʻamoriraʻa a te Atua, mea faufaʻa atoʻa te reira. Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou parau, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te parau e hinaʻarohia ra i ʻō nei, nō te māramaramaraʻa ia tātou, te ʻohipa a teie mau merahi, ʻua ineine rātou, nō te haere mai, e tuʻu mai terā mataʻi rorofaʻi tā tātou e tīaʻi nei. Teie mataʻi rorofaʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, eʻita te taʻata e nehenehe e faʻaruru i te reira. Te reira mataʻi rorofaʻi, te parau terā o te hopeʻaraʻa o te parau o teie nei ao. E ueuehia tō tātou fenua, ueuehia tō tātou ao. Eʻita te taʻata e nehenehe e tiʻa atu i mua i terā mana rahi o te Atua. Te vāhi ʻoaʻoa ra. Te mau feiā ʻo tē tīaʻi nei, ʻo tē faʻatāpaʻohia teie tāpaʻo. ʻIa hoʻi mai tō rātou Fatu, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Tē parau ra Pauro i roto i te Tetaronia 1 i te pene 4, ʻīrava 16. Car le Seigneur lui-même a un signal donné. E faʻaotihia te tahi pū. E te mau feiā ʻo tē faʻaroʻo i taua pū ʻia faʻaʻotohia, terā ia tā te ʻīrava e parau ra ē, te mau feiā ia ʻo tei taʻoto i roto i te Mesia. E terā mau feiā i pohe, ʻaita rātou e fāriʻi ia Ietu Mesia. E faʻaroʻo ānei rātou i terā pū? Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita rātou e faʻaroʻo i terā pū. Terā noa mau taʻata ʻo tē faʻaroʻo i taua pū ra, terā ia mau taʻata ʻo tei faʻatāpaʻohia. Nō reira e piʻiraʻa teie ia tātou i teie nei taime, i teie mahana. ʻIa haʻatāpaʻohia, tōna auraʻa, ʻia fāriʻi tātou i te parau a te Atua e parau nō tātou. ʻIa fāriʻi tātou ia Ietu, e aroā, e Fatu nō tātou, e Atua nō tātou. Mai te peu ʻaita, e fifi tātou ʻia tae i terā mahana. Mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. Teie nei, hoʻi faʻahou ā tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, faʻaea noa ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, Apocalypse chapitre 9, e taiʻo mai rā tātou i te ʻīrava 15, e te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 15, e te ʻīrava 16. Tātarahia ihora taua merahi toʻomaha ra, ʻua ineine rātou ʻia hōʻē aʻe hora, e ʻia hōʻē hoʻi mahana, e ʻia hōʻē hoʻi marama, e ʻia hōʻē matahiti, ʻia taparahi pohe roa i te toru o te pupu o te taʻata nei. Haere tātou i roto i te faʻahuahuaraʻa o te reira manaʻo, terā rā, māuruuru noa tātou. Terā, i roto i te ʻīrava 16, e te rahi o taua nuʻu puaʻahorofenua ra, e piti ia miriatiraʻa i te miriati, ʻua faʻaroʻo hoʻi au i tō rātou huru i te rahi. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e hia paʻi faito rahi o teie mau merahi e parauhia ra i ʻō nei. Tē nā ʻō ra paʻi ē, 2 milliards de milliards. Terā ia parau ē, e piti miriatiraʻa i te miriati. E aha te parau, e aha te auraʻa o teie parau nō tātou i teie mahana? ʻIa hoʻi na tātou i roto i te mau tuatāpaparaʻa, i roto i te Torinetia 1 i te pene 4, ʻīrava 15, i roto atoʻa i te ʻīrava 19, ʻaore i roto i te ʻīrava 7. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te miriatiraʻa, terā ia parau ē, 10 tauatini, terā 10 000. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, miriati, te miriatiraʻa, miriatiraʻa. E aha te auraʻa o terā parau? C'est un nombre démesuré. Tōna auraʻa, hōʻē terā faito, eʻita tātou e nehenehe e taiʻo. Te faito rahi ia o te mau merahi, ʻia haere mai i taua mahana ra. Nō te mea, ʻia hoʻi na tātou i roto i te Tetaronia 1 i te pene 4, ʻīrava 16, ʻia hoʻi na mai ʻo Ietu, ʻāpeʻehia ʻo Ietu i teie miriatiraʻa o te mau miriatiraʻa o te mau merahi. E ʻere ʻo Ietu anaʻe tē haere mai, haere atoʻa mai ra te mau merahi nā muri iāna. ʻO vai terā mau merahi? Terā ia mau merahi tei ʻore e hiʻa i roto i te tāmataraʻa a Tātane. ʻIa hoʻi na tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, e hia mau merahi ʻo tē hiʻa ia Tātane? Hōʻē niʻa iho i te toru o te mau merahi ʻo tē peʻe ia Tātane. E tē vai ra te mau merahi tei ʻore e peʻe ia Tātane, e hia rahi ra rātou? Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, miriati te miriatiraʻa. Tōna auraʻa, te tahi ia faito nūmera, e ʻore te taʻata e nehenehe e taiʻo, un nombre démesuré. Te faito ia o te mau merahi ʻia tae mai i terā mahana. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, hoʻi mai vau i roto i tā tātou ʻīrava ē, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 15 ē, tātara ihora taua nā merahi toʻomaha ra, ʻua ineine rātou, e ʻia hōʻē aʻe hora. ʻUa ineine rātou, maoro noa ra te hora, faʻataʻahia mai te Atua ē, haere rā. ʻAita e tae i te reira hora. E tuʻu ai te Atua i te reira mau merahi, nō te haere mai e aha? Nīnā, taparahi, ʻo vai? Terā ia mau taʻata tei ʻore e fāriʻi. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hoʻi na tātou i roto i te tau o Noa. Tē parau ra ē, ʻua haere roa te faito ʻino o te taʻata i te hōʻē faito i te nehenehe e māramarama faʻahou. E tē parau ra te ʻīrava, tātarahapa ihora te Atua i hāmani i te taʻata. Parau rahi te Atua ia Noa e tirui ʻōna i teie nei ao. Nā mua ra rā te Atua e tirui ai i teie nei ao. ʻUa hōroʻa te Atua 120 matahiti, te aroha o te Atua i niʻa iho i teie mau taʻata ʻia tātarahapa. E tē parau ra ʻōna ia Noa ē, e Noa, hāmani noa ai ʻoe i teie pahi, poro ʻoe i te parau nō te tātarahapa. Parau ʻoe ia rātou hoʻi mai i te Atua ra. Hāmani Noa te tahi pahi nā roto i te Atua. ʻAita rā teie mau taʻata. Nā mua te Atua i tuʻu mai ai i te tirui, ʻua piʻi te Atua, ʻua piʻi te Atua, ʻua piʻi te Atua. Tae mai teie mahana, tē tāpiti ra te ʻāʻamu i teie mahana. E ʻere atu ra te pahī tā tātou e tīaʻi nei ʻo Noa. Nō te mea ʻua haerehia mai terā pahī e hāmani, nā vai e hāmani, nā Ietu. E aha te pahī tāna e hāmani, terā ia ʻĒtārētia. Te parau ia tāna i parau ia Petero, i niʻa hoʻi i teie papa haʻamau ai au i tāʻu ʻĒtārētia. E taʻa ra ia tātou ē, ʻua haere mai Ietu e hāmani i te tahi pahī nō tātou. E taua pahī ra ʻo te ʻĒtārētia. E teie pahī ʻo Ietu Metia. E tē parau mai ra Ietu ia tātou ē, ʻa fāriʻi anaʻe iāna. Mai te peu ʻaita tātou e fāriʻi iāna. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia tae te hōʻē mahana, e parau te Atua, ʻua oti. ʻUa piri te ʻūputa o te aroha. Te mau feiā tā tātou e parau ʻaore i faʻatāpaʻohia. Māuiui rātou i te hōʻē māuiui ʻaita e māuiui aʻenei. ʻUa parau tātou i roto i te mau hepetoma i maʻiri aʻenei, e ʻere ānei, mau taeaʻe, mau tuahine, e parau rātou i niʻa i te matoa maʻiri mai i niʻa iho ia rātou. ʻAita rātou i ʻite, hinaʻaro e ʻite i te hanahana o te Atua. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, te ʻohipa i tupu i roto i te anotau hopeʻa. Te mea ïa tā tātou e ʻite ra i teie mahana, te mea ïa tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i teie mahana. Te piʻiraʻa a te merahi ono, faʻaʻoto ʻōna i teie pū, hōʻē ā piʻiraʻa i roto i te pū mātāmua, te piti o te pū, te toru o te pū, te maha o te pū, e te pae o te pū, e aha te pū e faʻataʻihia ra. Terā ïa parau ē, tātarahapa, tātarahapa, hoʻi anaʻe i te Atua. Hōʻē atoʻa ïa nō tātou i teie mahana. E piʻiraʻa teie nā te Atua ia tātou e tātarahapa, hoʻi anaʻe i te Atua, nā mua te Atua ʻa tuʻu ai teie nei mau merahi, nō te haʻamauroaraʻa te parau o teie nei ao. Teie mahana, ʻaita. Tā te ʻīrava 15 e parau ra ia tātou. Tā te ʻīrava 15 e parau ra ia tātou. ʻAita te reira hora, te reira mahana, e te reira marama, e te reira matahiti, i tae atu ra. Haʻamanaʻo roa paʻi vau i te tahi parau. ʻIa faʻahōhoʻa anaʻe paʻi tātou i te tahi parau, ā. Te parau atoʻa ïa tā Ietu i parau, nō te mea ʻua uihia Ietu i teie uiraʻa. Te Fatu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te hora o taua mau mea nei. Tē parau ra Ietu, ʻāreʻa te reira hora, e te reira taime, te Atua anaʻe ïa te ʻite. I roto i te Mataio te pene 24, i roto i te Mataio te pene 25, tē parau ra Ietu ē, ʻia vai ineine noa tātou i te hora e manaʻo-ʻore-hia, e tae mai ai te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Tōna auraʻa, tē vai ra ïa te ʻatiraʻa, i roto i te faʻaueraʻa a te Atua i teie mau merahi, i te taime te Atua ʻa tuʻu ai ia rātou, nō te haere e ueue i teie mataʻi rorofaʻi tā tātou e tīaʻi nei i teie mahana. E ʻere teie mau mataʻi rorofaʻi tā tātou e ʻite nei i roto i te parau o te oraraʻa i teie mahana. Terā mataʻi rorofaʻi, te taime ʻa tuʻu ai te Atua i teie mau merahi, ʻia faʻatupu i tōna hinaʻaro, te reira mataʻi rorofaʻi, te nīnāroaraʻa ïa te parau o tō tātou oraraʻa i teie mahana. E tē hinaʻaro nei au e haʻapāpū ia tātou i teie hora, ʻaita i tae i te hora. E fātata, ʻua tae roa i roto i terā manaʻo ē, te ʻatiraʻa i te parau tā Ietu i parau, ʻāreʻa te reira hora, e te reira taime, ʻaore roa taʻata e ʻite. ʻO Ietu atoʻa, maoti rā, te Atua anaʻe te ʻite i taua hora. E tē tīaʻi nei teie mau merahi i te faʻaueraʻa a te Atua, e tē tīaʻi nei Ietu i te taime i parau ai te Atua ē, ʻua oti, e reira tō tātou Fatu hoʻi mai ai. ʻEiaha rā tātou e tīaʻi ē, ʻia parau te Atua ʻua oti, tei rāpae noa ai tātou. Teie mahana, tē piʻi mai ra te Atua iāʻu nā mua roa, ia tātou i teie mahana, ʻia hoʻi anaʻe i te Atua ra, ʻia pārahi i roto i te Atua. ʻIa tīaʻi tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, e te manaʻo ïa e vai ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻia hoʻi anaʻe tātou i ʻō nei. Teie nei, e aha te ʻohipa o tei tupu? Tē parau ra tātou te parau nō ʻEufarate. ʻEufarate, pape teie o tei patuhia te pātireia nō Papuronia. E aha te mea e tīaʻihia ra i teie mahana? E aha te faʻaʻauraʻa o Papuronia? Taiʻo ïa tātou i roto i tā tātou ʻīrava i teie mahana, teie taime, tē taiʻo ra tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, i te parauraʻa i te toʻono o te merahi mau i te pūraʻa, ʻa tātara ana i nā merahi toʻomaha, ʻia tāpeʻahia i te pape rahi o ʻEufarate ra. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, délier les quatre anges qui sont liés sur le grand fleuve d'Euphrate. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira parau? ʻĪrava faʻahororaʻa, tei roto ïa i te Ieremia i te pene 51, Jérémie chapitre 51, versets 63 à 64. ʻĪrava 63 e te ʻīrava 64. E aha te parau e parauhia ra i ʻō nei? Tē faʻahitihia ra te parau nō Papuronia. Papuronia tei hōpuna-roa-hia i te pape. Terā parau ē, Babylone sera submergée. Tōna auraʻa, ʻua hōpuna-roa-hia ʻo Papuronia i te pape. Te taime ʻa tātarahia ai teie nei mau merahi, e riro Papuronia i te moʻe i roto i te parau o tōna oraraʻa. Teie mahana, i roto i te tau o Nepukaneta, oti te parau nō Papuronia. Nō vai rā terā Papuronia e parauhia ra i ʻō nei? ʻO vai teie Papuronia e parauhia ra i ʻō nei? Terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama. I roto i te ʻApotarupo i te pene 17, Apocalypse chapitre 17. Mai te ʻīrava 1, te ʻīrava 3, te ʻīrava 5, te ʻīrava 4, i te ʻīrava 6. Tē faʻahitihia ra te parau nō teie nei vahine faʻaturi, hein? La grande prostituée. ʻO vai teie nei vahine faʻaturi? Papuronia. ʻO vai Papuronia? Te tahi ia faʻatereraʻa. Faʻaterehia e vai, nā vai, nā terā ia mana, nā terā ia taraiti. Nōna terā parau. E tē tīaʻi nei tātou i terā mahana, ʻia tuʻu mai te Atua i taua mau merahi ra, e riro Papuronia i te aha? I te pou. E riro Papuronia i te moʻe. E ʻita te parau nō Papuronia i te pae vārua, e aha, e ʻita e faʻahouhia. ʻO vai ʻo Papuronia? Terā ia faʻatereraʻa, un système religieux. Terā ia faʻatereraʻa faʻaroʻo. ʻIa tae taua mahana ra, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e riro te Atua e tuʻu mai ai terā mau merahi, e riro ʻo Papuronia e pou roa ai. Taua Papuronia ra i teie mahana, tē ora mai ra ʻōna e tae mai i teie mahana. E taua Papuronia ra, terā ia Papuronia, i roto i te ʻApotarupo i te pene 18. E aha te piʻiraʻa a te Atua? Haere mai rāpae ia Papuronia. ʻUa hiʻa, ʻua hiʻa, ʻua hiʻa ʻo Papuronia. Babylone est tombée. E aha taua Papuronia ra? Tē parau ra tātou ē, te mana faʻaroʻo terā. ʻIa tae i te hōʻē mahana, e mau ʻōna i te hōʻē faʻanahoraʻa, e mau ʻōna i te faʻatereraʻa, e hoʻi faʻahou mai i te reira mana, i roto i terā mana, i te matahiti 538, tae atu i te matahiti 1799. Hōʻē tau, nā tau, nā tau vaehaʻa. Un temps, deux temps, la moitié d'un temps. Terā ia parau ē, nā matahiti, toru matahiti i te ʻāfa, 1260. Mau noa ra ʻōna i terā faʻanahoraʻa. Matahiti 1798, ʻua mauhia tōna mana. La Révolution française, Berthier, manaʻo ra tātou, 1929, après 150 années, ʻua hoʻi faʻahou mai terā mana. Nā roto ia teie faʻaauraʻa nō Latran, tārimahia Mussolini, ʻua hoʻi faʻahou mai terā mana i niʻa iho i tōna faʻanahoraʻa, ʻaita rā i tae atu ra i niʻa iho i te hōʻē faito maitaʻi. ʻĀfea rā e tae i niʻa iho i te hōʻē faito pūai roa, te taime ia te mana poritita, e te mana faʻaroʻo e hōʻē ai. E riro te mana faʻaroʻo e faʻatere ai te parau o teie nei ao. Tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana, tā te ʻīrava e parau ra i teie mahana, terā ia Papuronia, terā ia vahine faʻaturi. La femme prostituée, ʻo vai terā vahine faʻaturi? ʻApotarupo i te pene 14, Apocalypse chapitre 14. ʻO tē faʻainu i te mau taʻata atoʻa i te uaina o tōna ra riri. E taʻa ra ia tātou ē, e aha te faʻaauraʻa o te uaina? Te uaina, te mau haʻapiʻiraʻa hape, e haʻapiʻihia ra i roto i te parau o tō tātou ao. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Te ʻānoʻiraʻa, compromis, te ʻānoʻiraʻa. Nō reira i roto i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i mahemo aʻe nei, i roto i terā paʻi nūmera te maha, te maha o te merahi. E aha tāna piʻiraʻa? Te hoʻiraʻa mai i roto i te parau mau, te fāriʻiraʻa i te parau a te Atua e parau nāna. ʻUa taiva rā te nūnaʻa o te Atua. Te parau nō te taivaraʻa, ʻua faʻaruʻe te taʻata i te parau a te Atua. E i roto i te Timoteo, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Timoteo, tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻua ʻōpaʻi tiʻa atu ra rātou i roto i te fāpura. Faʻariro atu ra mea au aʻe nā rātou i te parau o te fāpura i tā te Atua. E māʻiti rātou i te ʻorometua, tē auhia e rātou. Te ʻohipa ia e tupu ra Papuronia ia i teie mahana. Tē faʻainu noa ra ʻo Papuronia i te mau taʻata atoʻa i te uaina o tōna ra riri. Enivré par le vin. E te parau nō teie uaina, haʻapāpū faʻahou au ia tātou ē, te parau ia o te mau haʻapiʻiraʻa hape. Te parau ia o te mau perofeta haʻavare, tē haʻavare nei te taʻata i teie mahana. E te reira te ʻaroraʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, te te ʻaroraʻa o te mau ʻaroraʻa e vai nei i teie mahana. Le grand conflit cosmique. E aha te reira ʻaroraʻa? Te ʻaroraʻa ia i roto ia Ietu, e ʻo Tātane. Te ʻaroraʻa i roto i te parau mau, e te parau hape. Te ʻaroraʻa i roto i te pupu taʻata o te Atua, e te pupu taʻata o teie ʻenemi. E te mea ia ʻo tē ʻitehia ra i teie mahana, e tae tātou i roto i te reira faito oraraʻa i teie mahana. Mau taeaʻe, mau tuahine, mea faufaʻa roa teie parau nō tātou i teie mahana. Te mea ia tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. E teie Papuronia ʻo tē parau paʻi tātou submergé, hōpuna-roa-hia te pape, tāipe anaʻe, ce sont des symboles. E aha te auraʻa o terā parau? ʻIa tae te hōʻē mahana, e riro terā Papuronia i te aha? I te hiʻa. E nō reira Ietu e parau ai, i roto i te ʻApotarupo i te pene 18. Teie te piʻiraʻa a te Atua, ia ʻoe, ia au, ia tātou i teie mahana. Tē parau ra te Atua ia tātou, e haere mai ʻoutou i rāpae aʻe ia Papuronia, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i te pohe o Papuronia, nō te mea te reira pohe, e ʻere nō ʻoe, e ʻere nōʻu, e ʻere nō tātou. Nō vai terā pohe? Nō te ʻenemi, nō Tātane. E pohe rā tātou, mai te peu ʻaita tātou e haere mai i rāpae. Haʻamanaʻo ra vau i te tahi ʻāʻamu. ʻĀʻamu teie e faʻatiʻahia e te tahi ʻorometua, aurohia nāʻu terā ʻorometua. E parau, e ʻāʻamu teie nō te rana, hein, grenouille, hein. Expérience, expérimentation tei ravehia. Ravehia te tahi mau faʻanahoraʻa i niʻa i teie rana. ʻUa ʻite ʻoutou i te rana, grenouille. ʻIa haere ʻōna i roto i te tahi vāhi, e parau paʻi ʻōna, e adapté ʻōna i te faito veʻaveʻa o te vāhi e tuʻuhia e ana. E ʻere ānei, adapté ʻōna i te environnement. Ravehia atu ra teie nei rana, tuʻuhia atu ra i roto i te tahi pani, tuʻuhia te pape, tuʻuhia atu ra terā rana i niʻa i te auahi. Tē taʻa ra ia tātou e mahanahana anaʻe te pape, e adapté te rana i te mahanahana o te pape. E haere noa te pūai o te mahanahana e veʻa roa, adapté hoʻi te rana. E ʻia tae anaʻe te hōʻē taime, e pihaʻa mai te pape, e aha te ʻohipa o tei tupu? Taere roa, ʻaita atu ra terā rana e nehenehe e ʻauaʻa mai i rāpae, nō te mea, nō te aha, ʻua au roa ʻōna i terā huru, ʻua au ʻōna, hōʻē atoʻa ia nō tātou. Mai te peu e pārahi noa tātou i roto i te hara, ʻaita tātou e haere mai i rāpae i te hara, e riro atoʻa tātou i te paʻapaʻa i te auahi ʻia tae i terā mahana. Nō te mea ra hoʻi i teie mahana, tē parau ra te Atua ia tātou i teie hora, ʻia haere mai tātou ia Papuronia. Nō te mea tē parau ra Ietu i teie nei nau merahi e maha, herou ʻoutou i te hāmani ʻino i te parau o teie fenua. ʻAita i tae i te hora, ʻaita i tae i te mahana o tā te Atua i faʻaau. Tei roto ia tātou i te tau o te aroha o te Atua. E tē piʻi mai ra te Atua ia tātou. Terā ia parau tā Ietu i parau i roto i te ʻApotarupo i te pene 18. Haere mai ʻoutou i rāpae ia Papuronia, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i te pohe o Papuronia, nō te mea teie pohe nō vai? Nō vai teie pohe? E ʻere nō tātou. ʻUa aroha mai te Atua ia tātou. Mea nāfea tō te Atua aroharaʻa mai ia tātou? Nā roto i te tātauro o tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻUa pohe Ietu nō tātou. Teie mahana, e aha te ʻaroraʻa i teie mahana? Terā ia ʻaroraʻa i roto i te parau mau, e te parau haʻavare. Tā te Atua hinaʻaro ra ia ʻoe i teie mahana. ʻIa fāriʻi tātou i teie parau mau. Te reira tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou i teie mahana. E tē parau ra vau ē, e riro te Atua i te faʻatāpaʻo i tōna mau taʻata i te tāpaʻo o te Atua. Mea nāfea rā te Atua i te faʻatāpaʻo? Mea nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nā roto tātou i te taiʻoraʻa i tāna parau, haʻapiʻi mai te Atua ia tātou, e reira tātou e māramarama ai, terā ia te hinaʻaro o te Atua ia tātou. Mai te peu e vaiiho tātou i te parau a te Atua i te hiti, tē parau ra ia tātou ē ʻo Pauro teie parau nei, roto i te Timoteo 1, Timoteo 2, pene 4, ʻīrava 3 e te ʻīrava 4, taiʻo tātou i teie parau, taiʻo tātou i teie parau, 2 Timothée chapitre 4, Timoteo 2 i te pene 4, ʻīrava 3 e te ʻīrava 4. Tē vai atu ra hoʻi te tau, e ʻore ai rātou e fāriʻi ai i te parau mau, nō te ānoenoe ra o tō rātou tariʻa. E haʻaputu ia rātou i te ʻorometua, i te au i tō rātou iho hinaʻaro, e faʻaruʻe hoʻi rātou, no, e fāriu ʻē hoʻi tō rātou tariʻa i te parau mau, ʻa ʻōpaʻi tiʻa atu ai i te fāpura. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē haʻapāpū ra i roto i te anotau hopeʻa. Tē parau ra ia tātou i te anotau hopeʻa, mai te matahiti 1844, 1844, ʻua ō tātou i roto i te ʻanotau hopeʻa o teie nei ao. L'histoire de ce monde, la fin de l'histoire de ce monde. Tē tīaʻi nei tātou i te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Tei roto tātou i te tau o te aroha. Mau taeaʻe, mau tuahine, tei roto tātou i te ʻanotau hopeʻa. Terā ia tiʻi tā Taniera, tei roto tātou i te manimani ʻāvae. Muri mai te manimani ʻāvae, tē tīaʻi nei tātou i te pae o te pātireia. Taua pātireia ra, te hoʻiraʻa mai ē o Ietu Metia. E āfea Ietu e hoʻi mai ai, ʻaita tātou e ʻite, āfea rā Ietu e hoʻi mai ai. Tē faʻaʻite ra rā te mau tāpaʻo ia tātou i teie hora ē, tei roto roa tātou. E aha te faʻaueraʻa a te Atua ia tātou i teie mahana, tē parau mai ra te Atua ia au, ia tātou, ia ʻoe i teie mahana. E hoʻi na i te Atua. Mai teie tamaiti, haere i te fenua roa, haʻamanaʻo ra tātou i roto i te Ruta i te pene 15, e toru maitaʻi e parauhia ra i roto i teie nei Ruta i te pene 15. ʻA tahi roa, terā ia māmoe o tei moʻe. Te piti, te tarama o tei moʻe. Te toru, te tamaiti haere i te fenua roa. Te vāhi faufaʻa ra, ʻua hoʻi mai teie tamaiti i te ʻutuāfare metua. Tā te Atua e tīaʻi mai ra ia tātou. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita e mahana e toe nō tātou i teie mahana, i teie hepetoma. Tomo atu ai tātou i roto i te tahi matahiti ʻāpī. E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie hora? E aha tāʻu faʻaotiraʻa i teie mahana? E aha tā tātou faʻaotiraʻa i teie hora? Hoʻi ānei i te Atua ra? E hoʻi ānei i te Atua ra? Te taime teie tamaiti i hoʻi ai i te metua ra, tē tīaʻi noa ra te metua pauroa te mahana, te vāhi mai reira teie tamaiti i te haereraʻa. Pauroa te mahana e haere noa mai terā metua i niʻa i terā ʻēʻa, i haere ai tāna tamaiti, nō te hiʻoraʻa ē, tē hoʻi mai nei tāna tamaiti, ʻaore rā ʻaita. E te reira mahana, tē ʻitehia ra te ata o teie tamaiti, nā ʻō ra ia teie metua ē, ʻei, tāʻu tamaiti teie. Piri roa mai, ʻite ai teie metua ē, tāna tamaiti teie. E te parau ra tā tātou parabole ē, ʻua horo te metua e haru i tāna tamaiti. ʻUa hiʻi mai te metua i tāna tamaiti i roto iāna. Te huru terā o te Atua. Noa atu ʻua taiva tātou i te Atua. Noa atu tō tātou mau huru. Te taime tātou e hoʻi mai ai i te Atua. Te huru ia o teie metua, tei faʻatupu i te hinaʻaro, i te here, i niʻa i tāna tamaiti. ʻAita nō ʻōna i hiʻi i tāna tamaiti, te parau ra ē, ʻua faʻaʻoʻomo ihora te Atua i te ʻahu i teie tamaiti. Te ʻahu ia o tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻUa hōroʻa te metua i te tāpeʻa rima i teie tamaiti. Te taime ia tātou ʻa faʻapāpū ai tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. Te parau ia o te pāpetitoraʻa. ʻUa faʻatāmaʻa te Atua i tōna ʻāvae i te tāmaʻa. Parau terā o te ʻevaneria. Tōna auraʻa ʻua pūʻohuhia tātou i te ʻevaneria o te Atua. E te pae hopeʻa, e reira tātou e tomo ai i roto i te ʻōroʻa tāmaʻaraʻa, tā te Fatu i faʻaineine nō tātou, teie ia ʻārenio, tā tātou e tīaʻi nei i teie mahana. Tē tīaʻi nei tātou i te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. I roto i teie mau mahana e haere atu e tātou, tē pāpū nei au ē, ʻua ineine tā tātou mau māʻa. ʻUa faʻaineine tātou ia tātou. E faʻatupu tātou i te tahi tāmaʻaraʻa i tō tātou mau ʻutuāfare, nō te fāriʻiraʻa i te matahiti ʻāpī i te tomo mai. Mau taeaʻe, mau tuahine, hōʻē atoʻa ia ʻōroʻa ʻamuraʻa māʻa, tē faʻaineinehia e te Atua nō tātou, nā roto i teie ʻārenio. Nō te fāriʻiraʻa, ʻeiaha atu ra i roto i te matahiti ʻāpī, i roto rā i terā pātireia, terā pātireia o tā Ioane parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore māuiui, ʻaore mihiraʻa faʻahou. E nā te Atua e horoi tō tātou mau mata. E reira tātou e ora ai i pīhaʻi iho i te Atua, matahiti e matahiti, e ʻita e hope i te taiʻo i te matahiti. Tōna auraʻa, ʻaita e pohe faʻahou. Teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, tē faʻaroʻo ra tātou i roto i te parau ʻāpī, i roto i teie hopeʻa hepetoma i maʻiri aʻenei, ʻua pohe te tahi taureʻareʻa i niʻa i te parau, tē ʻoto ra ia te ʻutuāfare, tē māuiui ra ia teie ʻutuāfare, tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, tē māuiui nei tātou i teie mahana, i roto i te pātireia o te Atua, ʻaita terā mau mea faʻahou. E aha tā ʻoutou e hinaʻaro ra? E aha tāʻu e hinaʻaro ra? Hinaʻaro ānei tātou i terā 70, 80 matahiti? ʻAore rā, e hinaʻaro tātou i terā tau mure ʻore i roto i te Atua. Tei iā ʻoe ia te faʻaotiraʻa. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, te parau ra tā tātou ʻīrava ē, e riro Papuronia i te haʻamou-roa-hia ʻia tae i taua mahana ra. E te parau ra ʻo Papuronia, teie ia faʻanahoraʻa, teie ia faʻatereraʻa, un système, teie ia faʻanahoraʻa i te pae faʻaroʻo. Mauhia ra i teie taraiti. E haʻapiʻi ra ʻōna i te mau haʻapiʻiraʻa, tē faʻainu ra ʻōna i te mau haʻapiʻiraʻa hape. E ʻua tae roa te taʻata i teie mahana i teie haʻapiʻiraʻa. E tei roto tātou i te ʻānoʻiraʻa i teie mahana. Tei roto tātou i te ʻānoʻiraʻa i roto i te parau hape, i te parau mau. Tā tātou e parau ra te compromis. Tē hinaʻaro mai ra rā te Atua ia tāua i teie hora, ia tātou i teie mahana, ʻia hoʻi mai tātou i te Atua ra. E te vāhi peʻapeʻa i roto i tā tātou ʻīrava, tē parau ra ē, e riro rātou i te māʻiti i te ʻorometua tei au i tō rātou hinaʻaro. E vaiihohia te parau a te Atua i te hiti. E rave rātou i te fāpura, e parau nā rātou. Te fāpura, te parau ia o te fable, tā tātou i ʻite ra i teie mahana. ʻUa ʻānoʻihia i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Mea peʻapeʻa roa i teie mahana. Nā mua rā te Atua e faʻaʻoto ai te ono o te pū. Nā mua te reira pū e faʻaʻotohia ai. Tē piʻi mai ra te Atua ia tāua i teie mahana. E tātarahapa, e hoʻi anaʻe i te Atua, fāriʻi anaʻe i te Atua. E parau i te Atua teie au. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ia parau i teie hora, tā tātou ia faʻaitoitoraʻa i teie mahana, tā tātou ia faʻaueraʻa tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou. Nā mua tātou e tono, e tomo ai i roto i te matahiti ʻāpī, tuatāpapa tātou i tō tātou parau. E hiʻo mai tātou i tō tātou parau, e aha tō tātou parau, e aha te huru o tō tātou ʻatiraʻa i te roaraʻa o teie matahiti. E mai te peu e ʻua ātea tātou i te Atua, tē parau mai ra te Atua ia ʻoe, ia ʻu, ia tātou i teie mahana, e hoʻi anaʻe i te Atua ra. Mau taeaʻe, tuahine here, tā tātou ia parau, tō tātou ia manaʻo, tā tātou ia faʻaitoitoraʻa. Nā mua e faʻaʻotohia i te pū. Nā mua te Atua e parau ai i teie nau merahi e maha, ʻa haere, ʻa tuʻu ra teie mau mataʻi rorofaʻi, ʻia faʻatāpaʻohia tātou i te tāpaʻo o te Atua ora. ʻIa parauhia tātou e mau tamariʻi nā te Atua. ʻIa nehenehe tātou ʻia titirohia nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi e mau tamariʻi nā te Atua. Nō reira, ça vaut le coup, les amis. Mea faufaʻa nō tātou i teie mahana. Mea faufaʻa nō tātou i te haʻapāpūraʻa i tō tātou mau tiʻaraʻa, tō tātou mau ʻatiraʻa i roto i te Atua. ʻEiaha tātou e ʻia tae i te taime hopeʻa, e parau ai tātou ē, ʻaita tō tātou e maitaʻi. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, e mahana piti i teie mahana, ananahi mahana toru, tē haere ra tātou i roto i te mau mahana riʻi noa, tomo ai tātou i te matahiti ʻāpī. E aha te parau tāʻu hinaʻaro ra nō tātou? ʻIa haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, e ʻia faʻaitoito mai te Atua ia tātou, ʻia rave tātou i te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi roa. E aha terā faʻaotiraʻa maitaʻi roa? Te parau ia tā Iosua i parau, ā? I roto i te Iosua i te pene 25, ʻīrava 14, ā? Tē nā ʻō ra paʻi Iosua, ʻāreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori ia mātou i te Atua parau mau. Terā te, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻīrava hopeʻa roa nō tātou, taiʻo atu vau i roto i te Timoteo 2, ā, 2 Timothée chapitre 3. Timoteo 2 i te pene 3, ʻīrava 1, ʻīrava 2, e te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra ē, e tupu te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei, ʻia ʻite mai ʻoe. ʻĪrava 2, e riro te taʻata nei e miʻimiʻi, e nounou moni, faʻahaha, teʻoteʻo, faʻaʻino, faʻaroʻo ʻore i te metua, e māuruuru ʻore, e te viʻiviʻi. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, e te mau taʻata ʻiʻino e te feiā haʻavare ra, e tupu ā tō rātou ʻino, e rahi atu ā, i te haʻavare noa atu, e haʻavarehia mai. E aha te auraʻa o teie parau nō tātou i teie mahana, terā mau huru e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa tōtiare i teie mahana, e parauhia ra i roto i te Timoteo, tē ʻite-atoʻa-hia ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tei roto tātou i te anotau hopeʻa, tei roto tātou i te hora hopeʻa o teie nei ao. Faʻaineine anaʻe ia tātou, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu. Tā tātou ia parau, tā māua hinaʻaro nei, te tuahine Valencia, e faʻaitoito ia tātou i teie hora. Nō reira, te parau, hoʻi anaʻe i te Atua ra, fāriʻi anaʻe i te Atua, tātarahapa, e parau i te Atua i teie au. ʻUa here mai te Atua ia ʻoutou, ʻua here te Atua ia tātou. E ʻia maitaʻi tātou i roto i teie mahana, i roto i teie hepetoma, e i roto i te matahiti ʻāpī, tā tātou i te riro, i te tomo atu. Nō reira, nō teie hepetoma i mua nei, ʻaita e pāpū mai te peu e fārerei tātou, mai te peu e matara tā tātou rātio ra, fārerei ia tātou, ʻia nehenehe ia tātou ʻia hiʻo mai, te hitu o te pū hopeʻa e faʻaʻotohia. Nō reira nō te pūʻohu-roa-raʻa ia i tā tātou parau i teie mahana. Terā, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, e tē hinaʻaro nei mātou i te parau ia ʻoutou ē, On vous aime, ʻua here mātou ia ʻoutou, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou. Haʻapaʻo maitaʻi ia tātou i roto i teie ua rahi e topa nei i niʻa i tō tātou mau motu, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei mahana. Pure tātou i te Atua. Te Atua maitaʻi, te Fatu o teie parau tā ʻoe i haʻapiʻi mai ia mātou. Tē ʻoaʻoa nei tō mātou ʻāʻau, tē māuruuru nei tō mātou mau ʻāʻau. Nō te mea hoʻi ē, ʻaita ʻoe te Atua e vaiiho ia mātou i roto i te ʻoreraʻa o teie mau parau. Faʻaitoito ia mātou e te Atua i te faʻaotiraʻa, i te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi, te fāriʻiraʻa ia ʻoe i roto i te parau o tō mātou oraraʻa. Terā mai te Atua tā mātou pure e te taʻata hara nei, i roto i te maitaʻi rahi o tō mātou Fatu ʻo Ietu. Terā Ietu tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.